Naruto, di village under attack. Wah? Dem idiot yah must figet a who a Hokage. Which part him deh? Wait, Rasengan nuh work pon him. Wah? Seh dat again. Rasengan nuh work pon da enemy yah. Weh di Ras seh mean Rasengan nuh work pon him? Dat didn't even mek no sense. Bredda, a nuh mi mek di rules a di Radam weh dem a gi wi outa door. Di point is, Rasengan nah work and wi need yuh fi come wid something else. True, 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 true. A mi a Hokage, dat a mi job. Right, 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 right. But how him fi Rasengan resistant? Dat a my question. Yuh see mi a seh? Bredda, yuh still a ask question? Yuh nuh see people a dead? Wah yuh a do? Yeah, mi get dat, but if yuh explain to mi wah a gwaan wid di bredda yah, mi probably can find a Rasengan fi yuh help mi help yuh help us. How mi fi know, Naruto? Dem just nah work. Di whole a di man dem out deh a use dem, but di Rasengans are not Rasenganing. Dis a must joke. So yuh a nuh di fastest ninja inna di world again? Only pon weekend. Sasuke beat mi most a di time. Wait, hold on. Weh Sasuke deh? Him deh pon payroll too, yuh know, a waan to him. Weh di fuck him deh? Mi did try call him before mi forward, but him never pick up. Come like him deh a bush a dig yam. Probably a plant two yam head. Wait, hold on deh. Weh yuh mean yuh call him before yuh forward? Ras, a dat mi seh. Oh, so yuh call Sasuke first before yuh call mi? No, man, no, nothing like dat, man. But true mi deh already, mi seh mek mi call him. It's like mi a ask it one at di same time. Yuh know, kill two bird wid one kunai. Mi nuh think him stronger than yuh is wah mi really a try fi seh. Him just more likely fi murder somebody, yuh see it? No, bredda, mi hear yuh first time. Mi never call yuh Hokage first, bro. Come on, bro. Mi not even did dat. Hold on. Yuh nuh know mi name? Really, bredda? Really, youth? Yeah, dat mi just seh. Of course mi nuh know yuh bloodclaat name, bredda. Dem have bout 50,000 people inna di village. Think mi a go know everybody name? Mi didn't even know mi son name. Mi worse mi hardly see him. Mi lose half a yuh fi dat, bredda. Wait deh, hold on. Yuh nuh see wi deh way off topic. Villagers dem a dead. Wah wi a go do bout dat, Naruto? Wah wi a go do? Ras, mi figet. Hold on deh. So no Rasengans at all? Weh di bumbo?